Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Rizky Car Audio Tulungagung. Kali ini saya akan share video tentang bagaimana cara pasang amplifier mobil bagi para pemula. Oke, mari kita simak video berikut. Ini ada tulisan ground ya. Ini maksudnya GND ini ground. Ground ini ialah masuk ke bodi mobil. Jadi ground ini sambungin kabelnya untuk ground body mobil. Nah, yang remote ini masuk ke power tape. Jadi sebenarnya remote ini sebenarnya saklar. Jadi kalau tape mati, power ikut mati. Nah, ini remote ini masuk ke strom yang dari tape ya. Jadi ini keluarannya juga plus bukan ground. Nah, yang plus 12 volt ini masuk ke aki, strom langsung aki ya. Nah, ini sekringnya. Ini sekringnya. Tapi yang plus 12 volt ini harus dikasih sekring ya. Saya saranin harus pakai sekring. Jadi harus pakai sekring. Sekringnya seperti ini. Nah, ini sekringnya seperti ini. Harus pakai sekring audio seperti ini biar tidak terjadi konslet ya. Nah, yang untuk ke plus 12 voltnya ini kabelnya harus pakai yang AWG. Ini maksudnya kabel AWG yang kabel khusus audio mobil. Nah, kabelnya seperti ini besarnya, agak lumayan besar. Ini ada banyak ukurannya, ada yang lebih besar dari ini, tergantung powernya. Jadi powernya semakin besar, kabelnya juga harus besar ya. Kenapa harus pakai kabel AWG seperti ini yang strom langsung ke akinya? Karena untuk menghindari terjadinya konslet pada power Anda. Jadi banyak kasus mobil-mobil terbakar itu karena kabelnya pakai yang kecil-kecil. Jadi sekringnya ini kan sekring audio besar. Nah, kabelnya dia pakai yang kecil, makanya kabelnya kebakar. Jadi sekringnya tidak mau putus, kabelnya terbakar. Nah, kabelnya ini kabel AWG ini juga tebel, kulitnya tebel. Jadi kalau masuk ke aki itu aman. Karena ke posisi di aki itu kan panas, di kap mesin itu panas, makanya perlu yang kulitnya tebel. Jadi walaupun seratnya ini dalamnya besar, tapi kalau kulitnya ini tipis, kalau di kap mesin tetap leleh kulitnya. Jadi kalau saran saya harus pakai kabel AWG untuk B plusnya, untuk plus 12 voltnya, dan untuk groundnya harus pakai kabel AWG juga ya, agar terhindar dari storing ya. Jadi ini kabel speakernya, kita bisa lihat kabel speaker front speaker. Nah, maksudnya front speaker ini speaker depan. Jadi ini yang channel 1 dan channel 2. Nah, ini channel 1 bisa di kiri, channel 2 bisa di kanan. Jadi speaker kiri atau speaker kanan bisa dibolak-balik. Asal yang plus minusnya ini tidak sampai kebalik. Kalau sampai kebalik nanti suaranya kecil ya. Nah, kalau yang berikutnya ialah rear speaker. Rear speaker ini untuk penyambungan subwoofer. Jadi untuk penyambungan subwoofer, jangan samakan dengan penyambungan ini, yang speaker depannya ini. Kalau untuk yang subwoofer ini channel 3 dan 4 ini penyambungannya yang untuk speaker, jadi ini untuk subwoofer 1. Kalau power 4 channel tidak bisa untuk subwoofer 2. Jadi subwoofernya harus 1 ya. Jadi kalau power 4 channel itu subwoofer 1, tidak bisa untuk subwoofer 2, kurang kuat. Kalau pakai subwoofer 2 bukan pakai power 4 channel tapi pakai monoblock ya, power monoblock. Jadi kalau ini yang kalau subwoofer masuk di power 4 channel, caranya masangnya yang plus dari subwoofer masuk sini ya. Yang minnya subwoofer masuk langsung lompat ke sini. Jadi bukan di sini tapi langsung lompat ke yang di sini. Ini namanya penyambungan bridge. Jadi channel 3 dan 4 full ke subwoofer 1 gitu maksudnya ya. Oke, udah paham. Nah, nanti kalau untuk penjelasan kabel ini bagi Anda yang kurang paham, nanti di akhir video saya kasih foto untuk pemasangan kabel-kabelnya dan skemanya ya. Nanti Anda bisa screenshot, bisa Anda hafalin untuk bagi yang pemula.
Oke, kita berikutnya kabel RCA ya. Nah, ini untuk kabel RCA-nya ada di sini. Kita bisa lihat tulisannya ini ada in, out, dan in. Nah, yang in yang sebelah sini, yang setelannya agak banyak ini adalah in untuk channel 3 dan 4. Nah, atau speaker belakang atau subwoofer ya. Kalau yang in yang sebelah sini ini untuk yang front speaker atau speaker depan yang tadi untuk vokal ya. Ya, untuk ini. Nah, untuk RCA-nya kita harus beli pakai RCA yang untuk khusus audio mobil. Jangan beli RCA yang seperti ini. Untuk audio rumahan ini yang kecil-kecil gini, jangan pakai RCA yang seperti ini ya. Saran saya harus pakai RCA. Kalau untuk audio mobil RCA-nya harus yang bagus untuk khusus audio mobil. Kalau RCA yang kecil-kecil gini biasanya untuk CD rumah itu rawan dengan storing ya. Jadi pakai yang ini, apa itu RCA yang besar untuk khusus audio mobil ya. Ini buang aja. Jadi yang untuk dari output tape-nya itu yang RCA-nya itu in-nya masuk ke ini, yang untuk vokal masuk ke yang channel 1 dan 2 atau front. Nah, ini front tulisannya ada. Ini front. Nah, ini front in. Nah, ini front in masuk. Nah, yang satunya yang untuk channel belakangnya ini rear in. Nah, ini rear, itu ada tulisannya rear. Nah, ini pakai ini pena rear. Nah, rear ini masuk di sini RCA-nya ya, yang belakang untuk subwoofer. Nah, ini untuk yang front masuk ke speaker depan tadi yang vokal. Nah, di in-nya di sini. Yang untuk out-nya ini, yang tengah-tengah ini, kalau Anda pakai power 2 atau power amplifier sebanyak 2, ini bisa difungsikan untuk out apa itu RCA. Jadi ini masuk ke sini terus out ke power yang satunya lagi. Jadi kalau pakai power 1 ini aja, outnya ini tidak usah dipakai ya. Kalaupun mau dipakai, kamu pakai RCA 1 itu bisa. Jadi in dulu, out terus masuk ke in channel 3, itu baru bisa. Tapi agak ribet, jadi tidak usah dipakai, tidak apa-apa ini. Tidak usah dipakai, jadi pakai RCA 2 itu ya. Ini untuk depan. Untuk yang vokal kita bisa pilih HPF atau full ya. Kalau untuk yang pakai HPF itu speakernya harus ada filternya seperti crossover ya, crossover speaker ya. Kalau tidak ada crossover speakernya, kita pakai yang di posisi full saja agar tidak terjadi storing. Oke. Kalau kita pakai ke HPF, ini putarannya untuk gedein HPF-nya ini kasih sedikit aja. Jadi perbandingannya sama gain itu ini 1/4, yang ini separuh gitu ya. Jadi perbandingannya seperti itu. Tapi itu tergantung selera kalian semua ya. Tergantung selera kalian semua. Itu bisa diputer-puter tergantung selera kalian. Tapi kalau kita pakai full, kita pakai yang posisi full, ini tidak usah dipakai ya HPF ini tidak dipakai, jadi langsung pakai gain. Jadi speakernya itu suaranya full. Nah, kalau ini kan HPF ke filter ya, di filter. Jadi makanya kalau full ini langsung full suaranya, jadi setelannya ke gain saja, jadi lebih simple. Saran saya lebih bagus ke full, jadi suaranya bass, treble itu sudah masuk semua. Jadi tidak perlu repot-repot pakai HPF lagi. Oke. Yang kedua ini rear speaker ya, untuk setelannya. Ini rear speaker. Nah, untuk rear speaker, kalau rear speaker Anda itu bukan speaker vokal, jadi kalau rear speaker itu bukan pakai subwoofer, jadi pakai vokal gitu. Kalau pakai vokal, kita masuk di HPF atau full, jadi sama dengan yang tadi ya, HPF atau full. Nah, kalau yang
belakang ini pakai subwoofer atau bass, pakai posisi yang LPF, jadi posisi tengah. Nah, yang LPF ya, jangan yang pakai HPF atau full, jadi pakai LVF. Jadi suaranya itu low, jadi untuk bass saja di low pass frekuensi ya. Jadi pakai yang LPF ya. Jadi jangan pakai yang HPF atau full kalau untuk subwoofer. Nah, untuk LPF ini setelannya ada dua, ada gain dan LPF ini. Untuk LPF ini sama gain biasanya perbandingannya ini seperempat, ini separuh. Jadi kalau ini posisinya putarannya di tengah-tengah, ini seperempat. Kalau ini putarannya full, berarti ini di separuh LPF-nya. Tapi itu semua tergantung selera Anda masing-masing ya. Itu tergantung selera Anda masing-masing. Kalau ini seperempat aja udah cukup ya sudah. Ini diputar lagi satu putaran dikit ada udah enak ya sudah. Jadi kalau bisa LPF ini jangan lebih tinggi dari gain ya, intinya itu. LPF ini, putaran LPF ini jangan lebih tinggi dari gain. Kalau penyambungannya subwoofer ini HPF tidak usah dipakai, jadi ini enggak, kalaupun diputar-putar nggak ada fungsinya. Untuk bass boxnya ini atau dB yang biasanya bahasanya berbeda, amplifier beda, dia juga beda. Jadi ini bass boxnya ini atau dB ini ya bisa 12, 6 dan 0. Nah, saran saya pakai 6 aja udah cukup. Kalau pakai 12 gainnya jangan kencang-kencang. Biasanya kalau power kecil seperti ini nggak kuat protect ya. Jadi ini pakai 6 aja cukup. Ini kalau power seperti ini, power kecil seperti ini, power 4 channel. Nah, tapi kalau powernya yang mahal, power bagus pakai 12 enggak apa-apa. Jadi kalau power yang harga di bawah 1 jutaan itu kalau bisa pakai 6 aja lebih aman ya. Jangan pakai 12, cepat protect dan cepat rusak. Oke, kalau pakai 0 dia butuh gain yang agak besar dan butuh putaran LPF juga agak besar. Ini untuk dB aja, untuk dB-nya aja. Jadi kalau pakai kosong ya putarannya ini agak banyak, tapi kalau pakai 6 ya lumayan, putarannya agak lumayan banyak dikit. Kalau pakai yang 12 putar dikit itu udah besar. Jadi kalau bisa pakai yang 6 aja. Jadi kita bisa kontrol muternya itu bisa banyak. Kalau pakai 12 tidak terlalu banyak, oke. Nah, yang terakhir itu lampu indikatornya. Jadi lampu indikatornya ini, ini terakhir itu lampu indikator ini ya, kelihatan ya. Kalau pas posisi sambung kabel tadi udah selesai, ada warna lampu indikatornya ini hijau nyala, itu power udah terkoneksi dengan bagus. Tapi kalau yang nyala ini merah, jadi yang hijau ini tidak nyala tapi yang merahnya ini nyala, itu artinya ada protect. Ada yang protect, jadi ada kesalahan pemasangan kabelnya, kabel speaker ataupun kabel groundnya, atau kabel groundnya kurang kuat, itu bisa protect juga. Jadi ada yang salah pokoknya kalau yang protect ini nyala. Jadi pastikan habis pemasangan kabel tadi ini harus nyala yang hijau. Beda power beda, ada yang warna kuning, ada yang warna hijau. Kalau protect ini sama semua power, kalau protect warnanya biasanya merah. Oke, bisa dimengerti. Oke, terima kasih sudah mau menonton videonya sampai habis. Semoga videonya bermanfaat. Bagi kalian yang kurang paham bisa komen di bawah. Terus dukung channel kami agar kami semangat untuk bikin konten-konten tentang audio mobil lainnya. Oke, see you next time. Bye.